Adopun sumando niniak mamak, kalawan urang baiyo kok kusuik sato manyalasai tibo di karuah mampajaniah kato sapatah mamak anang. Bak lampu di tangah rumah, mancayo lapeh ka laman bendangnyo sampai ka subarang taranglah korong dengan kampuang. Mako, pandai-pandailah jadi sumando. Baa nan pandai tantang nangko? Kok kurang awak manukuak, senteang mambilai, lamah manaua, paliaro nan bapucuak, sayangi nan banyawo. Sungguah-sungguah batanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suko malateh manaruko, nan ka buliah anak awak juo. Nyampang kok tirih atok rumah, capek manyisik jo manumbok. Tunggak condong patuik ditueh, lantai nan lapuak dikajangi. Tapi usah mamandai-mandai iwang. Tantang nan runciang nan barawik, nyato lah rogek awak tutuah, lah tarang mangko di siang. Itu namonyo mamandai-mandai. Ancak-ancak kecek urang dulu, latah istilah urang kini. Mako, kok lai tapakaikan nan baitu, tuah lakek puji mandatang, tuntutan adat tajalani, saruan syarak tapakaikan, jadilah sabana urang sumando, minantu tauladan tu namonyo.